بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. نخلص النية لله تعالى. Даьла духьа нийят дергда вай эггара хьалха. Тховсара вай хьоахадергда, إن شاء الله تعالى, вай пайхамара доккха долаш долча муӀжизатех цхьа муӀжизат. Из малагӀа дар да? الإسراء والمعراج. Пайхамара даь долаш дола Исраи, цул тӀехьагӀа МиӀражи. ХӀанз оршот бийса, хӀанз йоагӀаш йола оршот бийса, из бийса хул. Оршот бийса хӀанз йоагӀар. Из الإسراء والمعراج бийса хул, из пайхамар сигала ваьккха бийса. Цу хьакъехьа Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах: أستعيذ بالله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Дала йоах: سبحان الذي, из Даьла цӀена ва-кх шийца тоам мел боацача хӀамах, أسرى بعبده, ший лай дӀавахийта волаш вола, ليلا, бийсан. Эрсий меттала аьлча, из أسرى — ночное путешествие оал цунах. من المسجد الحرام, цу вай Маккара, из المسجد الحرام дий, цу чура, цигара إلى المسجد الأقصى, гаьнарча маьждиге, гаьнара маьждиг яхар, цу Маккан гаьнах моттиг хиннай из цу хана, цудухьа оал цунах المسجد الأقصى, المسجد الأقصى аьнна. Из Байтул-Макъдисе дахаш дола маьждиг да. Иерусалим я-кх из. ТӀаккха الذي, из المسجد الأقصى да из, باركنا حوله, цун гонахьа мел долаш долча хӀаман беркат даьд оаха, йоах Дала. Беркат. لنريه, цу вай пайхамара бӀаргаяйта, من آياتنا, тхоай белгалонаш. إنه, из Даьла, هو السميع البصير, массадола хӀама хозаш, массадола хӀама гуш ва. Цу аято хьахайтад вай пайхамара Исраъ даьлга цу бийсан. Раджаб бетта 27-гӀа йола бийса я из, тӀаккха хӀанз укх шера оршот бийса нийслу из. الإسراء والمعراج هي معجزة كبرى. Доккха долаш дола муӀжизатех муӀжизат да из. خص بها محمد بن عبد الله, Ӏабдуллахьа воӀ Мухьаммад да, Дала къаьстта цунна денна да из, النبي الأمي العربي الأمين волаш вола. ТӀаккха فكان إسراؤه, цу Даьла элчан из Исраъ, из дӀавахар, من مكة المكرمة, цу сийдолча Маккара, للأقصى الشريف, сийдолаш долча Ал-Акъса яхача маьждиге. ومعراجه إلى السماوات العلى, цу лакхерча сигаленашка из хьалвалар а, ورجوعه, из юхавар а, يخبر, цо хьадувцаш, أهل الأرض, укх лаьттарча ахӀланга, عما رأى من أهل السماء, цу сигаленашка долаш долча ахӀлан дий, цунна бӀаргадайна долаш дола хӀама. ويصف لهم الأقصى, царна цо цу Ал-Акъса яхача маьждига куц деш. Из, дий хьона, деррига دليلا, далил да, قاطعا وبرهانا ساطعا على صدق دعوته وحقية نبوته. Из вай пайхамар бакъ пайхамар хилара тӀехьа а, цун даӀват бакъ хилара тӀехьа а тӀанийсвеш далил да из. Хадда долаш да. ثبت الإسراء, из Исраъ сецад хьона, из Маккара Байтул-Макъдисе дӀавахар, بنص القرآن, Къуръан аяташца, والأحاديث الصحيحة, сахьихь долаш долча хьадисашца. فيجب الإيمان به, цунца, цу Исраъаца иман дилар важиб да вайна тӀехьа. Из муӀжизат я пайхамара, цу Маккара Байтул-Макъдисе бийсан из дӀавахар. Из бакъдар вайна тӀехьа важиб да. وأنه, из хилар, أسرى الله به, Дала ше дӀавахийта, ليلا, бийсан, من مكة المكرمة, сийдолаш долча Маккара, إلى المسجد الأقصى, المسجد الأقصى яхача цу маьждиге. وأهل الحق, أهل الحق, бусалба нах ба-кх уж, من سلف, салафех а, وخلفех а, ومحدثين, мухьаддисунаш, ومتكلمونаш, ومفسرونаш, وفقهاءаш, وعلماءаш, مجمعون على أن الإسراء والمعراج كان بجسده وروحه. Ше мел болаш бола Ӏаламнах барт тайна ба, из Исраи МиӀражи пайхамара дегӀаца а, сица а хинна хилар. Сомах, тхьайса уллаш доацаш. وهذا هو الحق, бакъдар из да. Бакъде дезар из да. وهو قول ابن عباس, Ибн Ӏаббаса дош да из, وجابر дош да из, وأنس وعمر وحذيفة, сахьабаш, وغيرهم, кхычар а, من الصحابة, сахьабатех. وهو قول الإمام أحمد بن حنبل дош да из, وغيره من الأئمة, кхыча Ӏаламнаьха а. وهو قول الطبريчун дош да из, وغيره, кхычар а, من المفسرين, муфассирин, Къуръан маӀан деча Ӏаламнах. Цудухьа из Исраи МиӀражи пайхамара ший дегӀаца, сица даь да из сомах, тхьайса уллаш хиннадац. وإن كان إسراؤه بجسده وروحه وفي اليقظة فهذا ليس بعزيز على الله. ХӀанз пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из Исраи МиӀражи дар сомах, ший дегӀаца, сица, тхьайса набарах доацаш, Далла тӀехьа хала хӀама дац из. لأن الله على كل شيء قدير. Даьла массадолча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш ва-кх. Вай хьаькъалаш хьалоацалуш хӀама дац из. Бийса кхаь даькъа йийкъачул тӀехьагӀа кхоалагӀа долча даькъа чухьа вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Маккара Байтул-Макъдисе дӀавахари, и цул тӀехьагӀа сигаленашка хьалвалари, цул тӀехьагӀа юхавари, из деррига а бийса кхаь даькъа еш кхоалагӀа даькъа чухьа хиннад-кх из. Ну, Даьла низ кхоачаш ва шийна лайнар хьаде. فاعلموا إخوة الإيمان. ХӀай дина вежарий, шоана ха, أنه لا خلاف في الإسراء برسول الله. Даьла Элчан дий, цо Исра даь хинна хилара цхьаккха хилаф яц Ӏаламнаха юкъе. إذ فيه, цунгахь نص صريح, ясный, قرآني, Къуръан чура хьаена хадда йолаш йола насс я, ай аят да. Вай тхьовра ма аллара, вай тхьовра хьадоаладаь долаш дола. لذلك, цудухьа قال العلماء, Ӏаламнаха аьннад: إن من أنكر الإسراء فقد كذب القرآن. Цу Исраъан инкарло яь саг, из харцдаь саг, из мо муӀжизат пайхамара хиннадац аьнна, цунна инкарло яь волаш вола саго, из, цо фу ду аьнна аьлча, والذي يكذب القرآن. Къуръан харцдаь ва из, والذي يكذب القرآن, Къуръан харцдаьчо, لا يكون, Къуръан харцдаь, لا يكون من المسلمين, бусалба нахах хилац. Цо цу Исраъан инкарло йича, Къуръан харцдаь хул цо. А Къуръан харцдаьр бусалба нахах вац. وعليه الرجوع إلى الإسلام. Цунна юха бусалба дина чу хьачува веза, بالنطق بالشهادتين, ши шахӀадат доаладе. بقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ТӀаккха хӀанз вайна хьахайра из Исраъ хинна хилар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Маккара Байтул-Макъдисе. Цу вай дийшача аятаца. ТӀаккха хӀанз мишта хиннад из? Мичахьа хиннав вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, из цу Маккара, дий хьона, Байтул-Макъдисе дӀаводача хана? Мишта хиннад из цун дӀавахар а, малагӀча наькъаца хиннад из, из белгалдоаккхаргда вай. Вай Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хиннав في بيت أم هانئ яхачун цӀагӀа хиннав из. وهي, из, شقيقة علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Турпал Ӏаьлий йиша я из, нанас даьнна, родной йиша я из. Умму ХӀани. Цар цӀагӀа хиннав Даьла Элча цу бийсан. كان الرسول صلى الله عليه وسلم نائما. Тхьайса уллаш хиннав из цун цӀагӀа. مع عمه, ший даь-вешийца Хьамзатацеи, وابن عمه, ший даь-веший воӀ ДжаӀфарацеи, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна. Цхьан оагӀорахьа Хьамзати, вокх оагӀорахьа ДжаӀфар уллаш, уж кхоъ цу Умму ХӀанин цӀагӀа хиннаб уж цу бийсан. Цул тӀехьагӀа Жабраил малайко, عليه السلام, хьадена, тхов дӀа-хьа бийла, вӀалла тата доацаш, цхьа хӀама Ӏаш ца южаш. Цу шиннена юкъера вай пайхамар хьаийца, صلى الله عليه وسلم. ДӀатӀавигав цо из Замзам яха хий долча метте, цу хьараме, маьждиге. هناك شق صدره شقا حقيقيا. Цига ишта метте вай пайхамара накха Ӏоботтабаьб цо. Укх хӀанз е ши тӀехк вӀашагӀкхийтта моттиге ключица йолча метте. Цигара укх цӀонгана ӀокӀалвоалаш, иштта дукха Ӏоботтаваь хиннав цо из. Цул тӀехьагӀа дог хьаарадаьккхад цун. ولكن لم تحصل لديه آلام كالتي تحصل لمن تجرى له العمليات الجراحية عادة. ХӀанз операцеш еш йола больнице. Цига чу хоадавича, наркоз ца яьчул тӀехьагӀа низ кхоачаш мичаб сага цига ал цар хоадавича. Цига чу лазар долаш, хало хулаш. Из хало хиннаяц цун, лазар хиннадац цун, Жабраил малайко из накха боттабеча хана. غسل قلبه, дог дилар цун, аьннад. Жабраил малайко дилад цун дог. وملئ حكمة وإيمانا, цул тӀехьагӀа иманагӀеи хьикматагӀеи хьалдизад цо из. Сенна даьд из? حتى يتهيأ لمشاهدة عجائب خلق الله بقلب قوي. Цу чӀоагӀача саца долаш долча цу дегаца Дала хьакхелла долаш дола махлукъаташ дий, царех тамашийна долаш дола хӀамаш цунна бӀаргагуча хана, из цунна лоалургдолаш. Цудухьа даьд из иштта. Духьаш даь хиннадий из цу хана, эггара хьалха даь хиннадий из пайхамара иштта, накха Ӏоботтабаь? Хиннадац цу Ӏаламнаха. وكان قد شق صدره قبل ذلك حين كان ابن سنتين. Из 2 шу даьнна волча хана. Цу хана Жабраил малайко иштта накха боттабаь, из дог дилла хиннад цун Замзам хи цани. Кхы хиннадий? Хиннад, йоах Ӏаламнаха. وعند البعث في أول نزول الوحي عليه. Эггара хьалха цунга вахьи доссача хана, цунга пайхамар хилар вахьи доссача хана, цу хана даьд иштта Жабраил малайко цун накха боттабаь. وكان عمره, цу хана, цунга вахьи доссача хана эггара хьалха, إذ ذاك 40 عاما, 40 шу даьнна хиннав из. صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хӀанз дӀахо. من بيت هانئ, цу Умми ХӀаниъ, من بيت أم هانئ. Цу Умму ХӀаниъ цӀагӀара, من مكة المكرمة، من المسجد الحرام. Цу Макка ма дий из цӀа. ТӀаккха цу Маккара цу маьждиге цигара хьаийца дӀавигав Жабраил малайко. Цул тӀехьагӀа из накха Ӏоботтабаь, цун дог дилла даьнначул тӀехьагӀа Буракъ яхаш дола цхьа хьайба хьадоаладаьд цунна. Ялсмалера хьайба да из. أركبه سيدنا جبريل البراق. Цу Буракъ яхача хьайба тӀа дӀатӀахоавир из, аьннад Жабраил малайко вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وهو, из دابة, хьайба да из, йоах, من دواب الجنة, ялсмалера хьайбаш дий царех. يضع حافره عند منتهى طرفه. Из фу хьайба да аьнна аьлча, цун бӀаргашта хьалоацаш йола моттиге дӀахьежача, цига уж ког Ӏооттабеш хиннаб цо. Иззал масса хьайба хиннад из. فركب النبي خلف جبريل عليه السلام. Жабраил малайка тӀехьашка Ӏохайра, аьннад вай пайхамар, дӀатӀахайра, аьннад цу хьайбан. ومر بالمدينة المنورة. ХӀанз уж дӀаболхача хана Байтул-Макъдисе, Мадинатул-Мунаввара я цу хана, Ясриб хиннай из, цун юкъера дехьа боалаш бар уж, аьннад. قبل أن يهاجر إليها, пайхамаро хӀижрат далехьа ма дий из. فنزل, цига ишта метте цу Мадинате Ӏовессар, аьннад вай пайхамар. وصلى ركعتين, ши ракаӀат ламаз дир цо, аьннад. ثم مر, тӀаккха дӀахо бахар уж. بمدينة مدين яхача шахьара юкъера дехьа боалаш бар уж. مدينة النبي شعيب, ШуӀайб пайхамара моттиг я из, из ваьха моттиг, عليه السلام. فنزل, цигача Ӏовессар вай пайхамар. وصلى ركعتين, ши ракаӀат дир цо. ثم بطور سيناء, ТӀури Сайна яхача метте юкъера дехьа боалаш бар уж, Муса пайхамарна Дала Товрат денна моттиг я из. Мусас Дала цун низ а бенна, вай Даьлаца къамаьл даь моттиг я из. Даьла къамаьл цунна алап оаз йоацаш дола Даьла къамаьл хеза моттиг я из, Муса цигача хиннав Сайна яхача лоама тӀа. فنزل, цигача Ӏовессар вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, وصلى ركعتين, ши ракаӀат дир цо. ثم ببيت لحم, Байтул-Лахьм яхар Ӏийса пайхамар дунен чу хьаваьнна моттиг я из. Вифлеем оал цунах эрсий меттала. ТӀаккха فنزل, цигача метте Ӏовесса, وصلى ركعتين, ши ракаӀат ламаз дир вай Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ثم, цул тӀехьагӀа, وصل إلى بيت المقدس, хьакхаьчар из. الذي بناه أول البشر وأول الأنبياء والرسل سيدنا آدم عليه السلام بعدما بنى الكعبة ب40 عاما. Байтул-Макъдисе хьачувера из, хьачувена из фу моттиг яр? Адам пайхамара хьалъяь моттиг я из, Байтул-Макъдис. Адам пайхамара. КаӀбат цо деттачул тӀехьагӀа, цо хьалдаьчул тӀехьагӀа, 40 шу даьнначул тӀехьагӀа. Из Ӏовесса ялсмалера лаьтта. Дала цунга амар даь, цо КаӀбат хьалдаьдий цо хӀанз Макка. Цул тӀехьагӀа 40 шу даьнначул тӀехьагӀа цо Байтул-Макъдисе из Ал-Масджидул-Акъса яха маьждиг даь хиннад цо. ТӀаккха цу Маккана эггара гаьна хиннад цу дӀа Акъса оалаш хиннад цунах. Цигача метте хьачувера вай пайхамар. فربط النبي البراق بالحلقة التي يربط بها الأنبياء. ТӀаккха цигача цхьа чӀуг йоалл йоах цу маьждигах. Тхьовра хьалха пайхамараш шоай хьайба дӀадехкаш хиннад йоах цу чӀугах. Пайхамар цигача метте из буракъ яха хьайба дӀа а дийхка, хьачувера из йоах маьждиге. ثم دخل, дӀачуваьлар из, وقد جمع الله له جميع الأنبياء من آدم فمن بعده تشريفا له وتعظيما. Из цу маьждиге хьачуваьнначул тӀехьагӀа ше вола пайхамар Дала гулваьвар цунна йоах. Адамагара Ӏа вай пайхамар кхаччалца мел болаш бола, уж берригаш пайхамараш Дала цу чу гулбаьбар цунна йоах. Сенна? Цу вай пайхамара сий, цун дарж лакхдоаккхаш. ТӀаккха فقدمه جبريل ليصلي بهم إماما. Цул тӀехьагӀа Жабраил малайко дӀахьалхаваьккхар из аьннад, царга массанега ламаз дайта аьнна. Царна имам волаш ламаз даьд цо. Цу масса болча пайхамарашта хьалха оттаваь из Жабраил малайко, из имам волаш вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ламаз дайтад цо царга массанега. حتى عيسى عليه السلام الذي كان في السماء بعد لم يمت أنزله الله. Цу бийсанна Ӏийса пайхамар Ӏовесса хиннав, шоллагӀа сигален тӀа Ӏийса, عليه السلام. Цу бийсанна Ӏовесса хиннав из, цу чу хиннав цу маьждиге, Ал-Акъса чу. وقد أخذ الله العهد, Дала чӀоагӀо ийца хиннай, على كل نبي, хӀара пайхамарагара, أنه إن بعث محمد, вай пайхамар вейте, وهو حي, из дийна волаш, из пайхамар дийна волаш, вай пайхамар вейте, ليؤمنن به, цунца иман диллале, иман дулларгда ма тӀа аьнна, ولينصرنه, цун дина гӀо дергда ма тӀа аьнна. وقد أمر كل نبي قومه, хӀара пайхамар вар хьона ший къаманга амар деш, بمقتضى ذلك العهد, шоаш енна йола чӀоагӀо я АллахӀа. Цу шоай къаманга амар деш бар уж, Мухьаммад хьагучаваьлча, цунца иман диллалаш, цунна гӀо делаш аьнна. فكان كل نبي, хӀара пайхамар, يعرف محمدا, Мухьаммад пайхамар вовзаш бар йоах. من غير أن يراه, из бӀаргавайна воацаш. Вай пайхамар вовзаш бар, ше мел вар йоах. ثم خرج من الأقصى, тӀаккха цу маьждигера хьаараваьлар вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, فجاءه جبريل عليه السلام, цул тӀехьагӀа Жабраил малайк деар, بإناء من لبن وإناء من خمر. ليس خمر الدنيا المسكر النجس، وإنما خمر الجنة الطاهر الذي لا يسكر. Цул тӀехьагӀа ши пхьегӀа яхьаш Жабраил малайк хьагаргдеар цунна аьннад. Цхьан пхьегӀа чу шура яр, вокхача чхьахар дар. Чхьахар яхар укх дунен нажас долаш, корта болх беш дола чхьахар дац из, ялсмалера чхьахар да из, корта болх беш доацаш, цӀена долаш дола. Цул тӀехьагӀа шийна хьадеча, فاختار النبي اللبن, вай пайхамара шура хержар аьннад. فقال له جبريل, Жабраил малайко, عليه السلام, цунга аьлар аьннад: اخترت الفطرة، أي اخترت الدين، اخترت الإسلام. Дин хержар Ӏа, ислам хержар Ӏа, аьнна, аьлар цунга Жабраил малайко, цо шура хержачул тӀехьагӀа. ТӀаккха хӀанз цу бийсанна вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьацца Ӏаламаташ бӀаргадайтад цунна Дала. Цхьаболаш болча наха хургдолаш дола Ӏазапаш а, Зина дечарна хулар, хӀамаш лечкъаечарна хиннар, даьца-наьнаца во хинначарна хиннар, ламаз ца дечарна хиннар, закат дӀа ца лучарна хиннар, царна долаш дола Ӏазапаш дайта хиннад вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из цунна уж хӀамаш гуча хана, цун дега лоалургдолаш, цудухьа Жабраил малайко дилла хиннад из цун дог Замзам яхача хицани. Цудухьа хьикматагӀа, иманагӀа хьалдиза хиннад цунна из. ХӀана аьлча цу бийсан дукха хӀама бӀаргадайнад цунна. ТӀаккха цунна бӀаргадайнача хӀамах да, ورأى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في طريقه, из ший новкъа волаш, из хьавоагӀаш, إلى بيت المقدس, цу Байтул-Макъдисе, الدنيا, вай дахаш дола дуне дайра цунна, аьннад, بصورة عجوز, ха яха къавенна саг вий, цун хьисапе долаш. Укх дунен хьалха дӀа ахират додаш латтехь да, дуне къаденна даьлла да из. ТӀаккха 1400 шу хьалха вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу Исраъ деча хана, ер дуне цу хана бӀаргадайтад Дала вай Пайхамара къавенна саг вий, ха яха саг, къавенна букар вийза, кӀалвиса, низ боацаш волаш вола саг, цунна тара долаш ер дуне бӀаргадайтад. Ер дуне дӀадоалаш латтехь да из. ورأى أناسا, нах бӀаргабайра цунна, ترضخ أي تكسر رؤوسهم, шоай кортай ах доагӀаш. ثم تعود كما كانت, цул тӀехьагӀа юхадоагӀаш, шоаш хиннача тайпара. Из Ӏазап латташ царга. Ах доагӀаш, кортай юха вӀашагӀтехкаш. فقال جبريل, из аьлар, аьннад: هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن تأدية الصلاة. Ламаз хьа ца деш, цу ламаза сужуд ца деш, шоай кортай Ӏо ца тохаш, цунгахьа кӀоадал яь нах ба ераш, аьнна. Царна хулаш дола Ӏазап да из, аьнна. Иштта дукха Ӏазапаш дайтад цунна бӀарга. وهنا تأتي القصة العجيبة. Цхьа тамашийна къиссат йоах, цунах хоттаденна, хӀанз цу бийсан вай Пайхамара бӀаргадайна дола хӀамаш дий, царех хоттаденна цхьа къиссат йоах, цхьа дувцар. شم رسول الله صلى الله عليه وسلم رائحة طيبة. ЧӀоагӀа дунен чу хоза хьаж кхийтта хиннай вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу бийсан من قبر ماشطة ابنة فرعون. ФирӀавна йиӀий корта къаьжбеш хиннай цхьа кхалсаг. Цун кашара хьайоагӀаш хоза хьаж кхийттай Пайхамара цу бийсан. وحكيت له القصة, цунгахьа ювцаш цхьа къиссат я. فهذه الماشطة, хӀанз из корта къаьжбеш хинна йолаш йола саг, كانت تسرح شعر بنت فرعون, ФирӀавна йиӀий корта мосаш къаьжбеш хиннай из. فوقع المشط من يدها, бер ехка Ӏойийжа хиннай цун. فقالت: بسم الله, ший юха хьаэцача хана بسم الله аьнна, Даьла цӀерца аьнна хьаийцар цо, аьннад. فقالت لها بنت فرعون, ФирӀавна йоӀо аьлар цунга, йоах: أولك رب إله غير أبي؟ غير أبي؟ Са да воацаш кхы а Даьла ва хьа, аьнна. ФирӀавн ма хиннавий ший Даьла ва яхаш. Цо ший رب ва яхаш хиннад, إله яхаш хиннад. ХӀана, цхьа маӀан да цу шинне. Ваххабиташа дийкъача тайпара тавхьид. Цхьаккха къоастам бац цига. رب، إله цаӀ да, Даьла ва цига ловш вар. ТӀаккха са да воацаш кхы а Даьла ва хьа, аьнна, аьлар цо, аьннад. Кхы а رب ва хьа, إله ва хьа, аьнна, аьлар, аьннад. ТӀаккха وجه السؤال للماشطة: أولك رب إله غير أبي؟ Хьал юхь духхьал хаттар теӀад цо цунна. Са да воацаш кхы а Даьла ва хьа, аьнна. Из аьлча, فكان جوابها, цул тӀехьагӀа цун жоп хилар, йоах, цу машитӀати. Боккъонца Муса пайхамарца иман дилла саг хиннай из. АллахӀ цаӀ веш, Муса пайхамар бакъвеш. Цо аьлар, аьннад: ربي ورب أبيك هو الله. Са Даьлеи хьа даь Даьлеи АллахӀ ва, аьнна, аьлар цо, аьннад. فأخبرت البنت أباها. ЙоӀо ший даьга дӀааьлар, аьннад, ФирӀавнага. МашитӀат АллахӀ яхаш Далла Ӏибадат деш я хьона, аьнна, хьона Ӏибадат деш яц хьона, аьнна. فطلب منها فرعون الرجوع عن دينها. Из бусалба дин дита, аьнна, юхаерза, аьнна, керастал де, аьнна, амар дир, аьннад ФирӀавно цу МашитӀатага. فأبت المرأة, из кхалсаг юхакхийттар, аьннад, أن ترجع عن الحق والدين, динах дӀа ца ерзаш, бакъдар ца дуташ, Духьалъяьлар из, аьннад ФирӀавна. Из маша даьд. أبت المرأة أن ترجع عن الإسلام. Бусалба дин ца дуташ, цу бусалба дина тӀехьа чӀоагӀа йолаш, цунна духьалъяьлар из, аьннад. معارضة الطاغية الجبار. Цу къиза волаш вола, сий доацаш волаш волча цунна духьалъяьннай цу ФирӀавна. بإيمان راسخ, ший чӀоагӀача иманаца. ويقين شامخ, бокъонца тийшача дегаца, бокъонца иман диллача дегаца, цунна духьалъяьлар цо яхар хьа ца эцаш. لا يزحزحه بطش فرعون عن الإيمان بالله. Даьлага цо дилла долаш дола иман, из Даьла цо цаӀ вар, цун низ во меттахьара яьккханзар хьона из, йоах. Меттахьара. Низ болаш, паччахь ва яхаш, ший Даьла ва яхаш лелаш саг ма хиннавий из. Доккха эскар долаш. Муса цу бану Исраилца арабаьннача хана, уж мича хиннаб, 600 тысяч, 600 эзар саг мара. А царна тӀехьа даха ФирӀавна, цун эскар хиннад 1 миллиони 600 эзар. Доккха эскар ма хиннадий цун цу хана. ХӀаьта цун низо, дий хьона, кхерензар из, аьннад. Юхаяланзар из. الله أكبر. فحمى لها زيتا يغلي. Цул тӀехьагӀа цо фу даьр аьлча, ФирӀавно даьча детта цӀера даь оттабир цо, аьннад. Цул тӀехьагӀа из даьтта кхехкадала доладелар, аьннад. وألقى فيه أولادها. Цул тӀехьагӀа цун бераш чукхувса волавелар из, аьннад. ВоккхагӀчунгара Ӏоволавенна. Дутий Ӏа бусалба дин оалаш, цо дутац аз оалаш, Ӏочутоссаш. Цул тӀехьагӀа وبين يديها طفل رضيع, а цун зӀамига бер хиннад, цун мара доалаш, накъадоалаш бер хиннад из. Цун нани из берий дисад-кх, вож йига мел диса бераш чукхийсад цо яьча. فأطلقه الله, тӀаккха Дала къамаьл дайтад-кх цу берага. فقال يا أماه, хӀай са нана, аьлар цу беро, اصبري, сатохалахь, فإن عذاب الآخرة أشد من عذاب الدنيا. Укх дунен Ӏазапал чӀоагӀагӀа да хьона ахартен Ӏазап, сатохалахь. فلا تتقاعسي فإنك على الحق. Юха ма ялалахь, хьо юхьан бакъдолча хӀаман тӀехьа яр, аьнна. Беро, зӀамига бер, мара доалаш, накъадоалаш беро къамаьл хьадир, аьнна, иштта. أنطقه الله الذي, цу АллахӀо къамаьл хьадайтар цунга, أنطق كل شيء, хӀара хӀаманга къамаьл хьадайташ волча. أليس الله على كل شيء قدير؟ Даьла веций мел долча хӀаман тӀа низ кхоачаш вар? بلى, бакъда-кх, ونحن على ذلك من الشاهدين, вай тешаш да-кх цу тӀа. فقالت لفرعون, тӀаккха цу Машитата аьлар, аьнна, ФирӀавнага: لي عندك طلب, хьога цхьа дехар дар са, аьнна. أن تجمع العظام وتدفنها, Ӏа тха тӀехкаш хьагулъе, хӀана аьлча цу даьтта чукхайча тӀера дулх дӀа ма даьдий, тӀехкаш я са. Уж тӀехкаш, дий хьона, хьагулъе, уж Ӏа дӀайохкар, في مكان واحد, цхьан метте. فقال لها, цунга аьлар, аьнна, ФирӀавно: لك ذلك, из аз чӀоагӀа, из аз дош лу хьона, аьннад, дӀайохкаргья аз. فرماها هي ورضيعها, цул тӀехьагӀа из Машитат а, цун мара доалаш долаш дола, из накъадоалаш дола, из бер а, في الزيت الحامي, цу кхехкаш латташ долча цу даьтта чукхессар цо, аьннад. فماتت هي وأولادها شهداء. Из а елар, цун бераш а делар гӀазоте, аьннад. ШухӀадааш хиннаб царех. ومن ذلك القبر, цу кашара شم النبي, пайхамара кхийтар, аьннад, цу хана تلك الرائحة الطيبة, из хоза хьаж. Цар кашара хьаухаш. Из вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу бийсан бӀаргадайнад. Из лоацца аьлча, Исраъ дар из да. Цунгахьа дувцараш дукха да, хьадаьхка хӀама шортта да, тховсара вай дийца даргдоацаш. Цудухьа укхаза метте цунца кхоачам бергба вай. أما المعراج, миӀраж, а сигаленашка хьалвалар. فقد ثبت بنص الأحاديث الصحيحة. Сахьихь долаш дола пайхамара хьадисашца сецад из. وأما القرآن, Къуръан, فلم ينص عليه نصا صريحا. Къуръан чу иштта ясный текст денна яц цунгахьа, ясный аят денна дац. لكن ورد فيه ما يكاد أن يكون صريحا. Иштта сарихь хила гарга долаш да цунга хьадаьхка долаш дола аяташ. إن شاء الله تعالى, вай уж хӀанз хьоахадергда. فما هو المعراج؟ Фуд из миӀраж яхар? وما هو المقصود من المعراج؟ Фуд цу миӀражах ловш дар? المعراج, миӀраж, хӀанз хьалвалар да-кх из сигаленашка. Из مرقاة, миркъат да йоах, شبه السلم. Лоаме тара долаш миркъат да из йоах. Лоаме мо хӀама я-кх из. درجة منها من فضة والأخرى من ذهب. Цхьа къаьрг дошо долаш, шоллагӀдар дото долаш. ТӀаккха хӀанз лоаме оттабаь, цу лоаме цо хьатӀавоалаш хилча ха ма езий. Из мел сиха пайхамар хьатӀавахар цу тӀа гӀолла даьннай, الله أعلم, вай хьаькъалаш хьалоацаш хӀама дац. Ну, из хьалвахар иштта хиннад. عرج بها النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хьалваьлар хьона إلى السماء, сигаленашкахьа, يقظة, сомах, جسدا وروحا, дегӀаца а, ший сица а, وليس في المنام, гӀанахь хиннадац. Цхьаболчар дувц из гӀанахь хиннад яхаш, бакъ дац шоана из. Сомах хиннад из. Цудухьа да из муӀжиза. والمقصود, хӀанз ловш дар фуд цу миӀражах, из хьалваларгахь ловш дар? Цу миӀражах ловш дар تشريف الرسول صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчан сий лакхдаккхар да хьона. Кхы мел долча махлукъаташта тӀа цу вай пайхамара сий лакха хилар дӀахайт хьона из. ТӀаккха تشريف الرسول, Даьла Элчан сий лакхдаккхар да хьона, بإطلاعه, цунна бӀаргадайтарца, على عجائب العالم العلوي. Цу лакхера Ӏалам дий, царгахь тамашийна долаш дола хӀамаш царна из вай пайхамара бӀаргадайтарца. Из бӀаргадайтарца цун сий лакхдаккхарца. وتعظيم مكانته, цун дарж лакха хилар дӀахайташ. فلقد رأى صلوات ربي وسلامه عليه, Даьлера салам-моаршал хилда вай Даьла Элчанна. Цунна цу бийсан مالكا, Малик малик бӀаргадайнад. خازن النار, жожагӀатен Дала тӀаоттадаь малик да из. ЖожагӀате бӀаргайтай Дала цунна, вай пайхамара. Цу жожагӀатен тӀаоттадаь долаш дола Малик малик бӀаргадайтад. ТӀаккха والبيت المعمور бӀаргадайтад. وهو بيت, цӀа да из, مشرف, сий долаш, وهو لأهل السماء, сигалерча ахьланна, كالكعبة لأهل الأرض, Макка дагӀаш дола КаӀбат дий вайна, лаьтта дагӀача ахьланна. Из санна сигаленашкахь долча ахьланна Байтул-МаӀмур да, ворхӀлагӀа сигален дагӀаш дола. Иштта цӀа да из. كل يوم, хӀара дийнахьа, يدخله 70000 ملك, хӀара дийнахьа 70 эзар малик чудода цу чу. يصلون فيه, цу чу ламаз ду цар. ثم يخرجون, тӀаккха хьарадоал цу чура, ولا يعودون أبدا, кхы юха дахац уж. Сов дукха долаш маликаш. Цкъа дӀачудагӀа маликаш дий цу чу ламаз де аьнна. Цкъа дӀачудолхача хана 70 эзар хулаш, 70 тысяч. Уж цу цкъа дӀачудагӀаш кхы юха дахац аьннад. Уж маликаш сов дукха долаш. ورأى سدرة المنتهى. Сидратал-Мунтахьа яха га бӀаргаяйнай вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу бийсан. وهي شجرة عظيمة بها من الحسن ما لا يصفه أحد من خلق الله. Дунен йоккха га я из аьннад. Я цун овла ялхлагӀа сигален ӀокӀалбоагӀаш, ворхӀлагӀа сигален хьаларабоагӀаш га я из, йоккха га я из. Цун куц тӀаетташ, Дала хьакхеллача халкъа куц тулдоацаш сов из хоза йолаш. Иштта га я. Из га бӀаргаяйнай вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу бийсан. ورأى الجنة, ялсмале бӀаргаяйнай цунна. Цу ялсмален тӀа оттадаь Ридван бӀаргадайтад цунна Дала цу бийсан. وهي, из, то ялсмале, فوق السماوات السبع, ворхӀе сигален лакхе я из. ВорхӀлагӀа сигале я, цун 500 шу хьалвахача я из ялсмаленаш. فيها, цу чу, цу ялсмаленашкахьа, ما لا عين رأت, бӀарга бӀаргадайна доацаш, ولا أذن سمعت, хьахеза доацаш лерга, ولا خطر على قلب بشر, наха цхьаккха тайпара куц де аьттув хургбоацаш ниӀматаш да цу чу аьннад. Дала кийчдаь. Уж хьанна кийчдаьд аьлча, أعده الله للمسلمين الأتقياء خاصة. Даьлах кхераш болаш бола, овлияаш болаш бола, Даьла раьза хинна болаш бола нах бий, бусалба нах, царна къаьстта кийчдаьд уж ниӀматаш. Из хӀанз уж ниӀматаш Далла мара ховш дац, къайлагӀа да уж хӀанз а. Вай пайхамара дайта дац уж бӀарга. Е цунна тӀадиллача, цу ялсмале тӀаоттадаьча Ридвана дайта дац, е Жабраил малайка дайта дац уж ниӀматаш бӀарга. БӀарга бӀарга дайна дац, лерга хьа а хеза дац, дег тӀа цхьаккха тайпара цун дег куц дац аьннад. Иззал, дий хьона, ниӀматаш да Дала кийчдаь овлияшта цу чу. Да, Даьла раьза хинначарна, къаьстта царна. Иштта ولغيرهم, кхычарна ма дий цу чу ниӀматаш, ممن يدخل الجنة نعيم. Иштта ялсмале дӀачубаха болаш бола овлияш боацаш бола обычный бусалба наха, мала цу дӀачу мел вахача ниӀматаш да. Но овлияшта цу чу кийчдаь долаш дола ниӀматаш, царна куц де йиш йоацаш, къайлагӀа да уж. Е хеза дац уж хьа, е, дий хьона, дайна дац уж бӀарга цхьаннена. Дала царех долда вай. أما الكافر, керста саг, فلا يشم رائحة الجنة, цунна ялсмалера хьаж кхетаргьяц. Не только из бӀаргагур, цу чу дӀачувахар, даже хьаж кхетаргьяц керста сага. ولا لحظة، بل هو في جهنم خالدا فيها أبدا. А из даим, дий хьона, жожагӀате хургва. Даим жожагӀате хургба из. لا يخفف عنه العذاب, цу керста сага, жожагӀате вахача керста сага цу чу Ӏазап дайдергдац, ولا لحظة, даже бӀаргногӀа тохача юкъа Ӏазап дайдергдац царна. Дала лорадолда вай керасталах, цу Ӏазапах. ورأى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, цу бийсан вай пайхамара العرش, Ӏарш бӀаргаяйр аьннад. Дала хьа мел кхеллача хӀамал эггара доккхагӀа дегӀ долаш хӀама я из. هو أعظم مخلوقات الله تعالى حجما. ДегӀагахьа, дегӀага хьежача, Дала хьа мел кхеллача хӀамал эггара доккхагӀа дегӀ долаш хӀама я из. Цун боарам Далла мара ца ховш. Вай пайхамара хац цун боарам, е Жабраил малайкана хац, е из Ӏарш хьалаьцача حملة العرش оал царех, цу малайкашта хац цу Ӏарша боарам мел ба. Из хьакхеллача Далла мара. وحوله, цун гонахьа, ملائكة, малайкаш да. لا يعلم عددهم إلا الله. Цар боарам, цар дагардалар Далла мара хац, иззал дукха да уж малайкаш. وقد ورد في الحديث, пайхамара хьадис да хьадена, صلى الله عليه وسلم: ما السماوات السبع في جنب الكرسي إلا كحلقة في أرض فلاة، وفضل العرش على الكرسي كفضل الفلاة على الحلقة. ВорхӀ сигале аль-Курсийна юхе, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вай пӀелга йоаллаш йола чӀуг аре ара дӀакхессача мел хургьяр? Валлахьи, хургдар, чӀуг хургдарий цу аре ара? Вот цу Курсийна юхе, ворхӀ сигале чӀуг мисал мара хургдац аьнна, аре ара дӀакхесса йолаш. Иззал йоккха йолаш йола из аль-Курсий, аьннад пайхамара, цу Ӏарша юхе из мисал мара яц аьнна, чӀуг мисал мара аре ара дӀакхесса. Иззал йоккха хӀама я из аль-Ӏарш. ТӀаккха из Ӏарш, дий хьона, мел из йоккха хиле а, ший боарам болаш хӀама я из. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа хьакхелла хӀама я из, йоацаш хинна хӀама я из. Дала хьа мел кхелла йолаш йола хӀама ший боарам болаш я. Дала хьа мел кхелла хӀама боарам болаш я. А АллахӀа ала йиш яц АллахӀа боарам ба аьнна. Дала хьа мел кхелла долаш дола хӀама дегӀамаш. Царех дегӀамаш оал цар шоай моттиг я. АллахӀа из моттиг хьакхеллар ва, ше хьашт вац цу моттиге. ТӀаккха цу Ӏарша боарам ба. ТӀаккха хӀанз из Ӏарш, цу Ӏарша тӀехьа ва яхаш бий цхьаболаш бола сектанташ, Даьла Ӏарша тӀехьа ва яхаш. ДӀа муташабихӀ долаш дола аят хьакхувлаш, харцахьа цун таржам деш гуччахь, Ӏохайна вагӀа из цу тӀа или лакхе ва из цунна яхаш. ТӀаккха цу Ӏарша мо из миссел боарам бу цар. ЦӀаза оал цар Ӏарш миссел ва аьнна. ЦӀаза оал цар, кӀезига моттиг йитай цу кхоана къематдийнахьа Мухьаммад пайхамар Ӏохоаргволаш, цар Ибн Таймийя цун жайнашка долаш да из къамаьл. Цул тӀехьа баьхка болаш муджассимий цар жайнашка долаш да из къамаьл. Кхийтарий шо? Цудухьа цу аята маӀан а цар яхар дац, цаӀ шоллагӀа дий хьона, из Ӏарш дий хьона, Дала хьакхелла хӀама я, йоацаш хинна хӀама я, а Даьла массехана волаш хиннав, из Ӏарш хьакхоллалехьа, а то дий хьона кхы мел дола хӀама хьакхоллалехьа, цхьаккха е моттиг, е зама, е Ӏарш, е аль-Курси, цхьаккха хӀама йоацаш хинна Даьла волаш хиннав, шедар хьакхеллар Даьла ва, шедар хьакхоллалехьа хиннача тайпара Даьла уж хьакхеллачул тӀехьагӀа хьашт вац из цхьан хӀаманга, е хувцалуш вац. Цудухьа укхаза метте из Ӏарш иззал доккха дегӀ долаш хӀама я из, цун боарам Далла мара ца ховш. ТӀаккха الله خلق العرش йоах Ӏаламнаха. Из Ӏарш кхеллай Дала إظهارا لقدرته, ший низ гучабаккхар. ولم يتخذه مكانا لذاته, цу тӀа Ӏохайна вагӀа аьнна кхелла яц шоана из. ХӀана аьлча Даьла хьашт воацандаь цхьан хӀаманга. Даьла хьашт ва аьнна аьлча, бусалба ма вий саг. لذلك, цудухьа, إخوة الإيمان, дина вежарий, حري بنا, вайна сий долаш да. ونحن نتكلم عن المعراج, миӀраж дувцаш ма дий вай хӀанз. Вайна сий долаш да أن ننبهكم, шоана дӀахайтар. Фу? لدسائس, юкъе чукхайса долаш дола, дина моастагӀаш дола хӀамаш. ХӀанз вай дувцаш йолча укх вай темах дукха дина моастагӀаш юкъе чукхайса хӀамаш да, тоам боацаш. Уж вайна дӀахайтар тоам ба тахан. انتشرت بين بعض الناس, цхьаболча болча нахагара дӀадаьржа да уж. كقولهم, цар дешах тара: إن الله التقى, вай Даьла, بمحمد, Мухьаммадаца духьал кхийттав яхаш. كما يلتقي البشر ببعضهم. ХӀанз адам мишта кхет саг цаӀ шоллагӀчунна духьал? ЦаӀ шоллагӀа противоположно латташ, вӀаши духьал латташ. Иштта духьал кхийттар аьнна. Адам кхеташ санна вӀаши. Цу тайпара къамаьл деш нах ба. فهذا كفر والعياذ بالله. Из керастал да. ТӀаккха, أما الآيتان الكريمتان. ХӀанз ши аят дий, Дала ший сийдолча Къуръан чу хьоахадаь долаш дола. المقصود بهما, цу шин аятах ловш дар Жибрил да, عليه السلام, цар яхача тайпара, цига ловш вар АллахӀ вац. Тахан тафсираш Ӏа хьаийцачул тӀехьагӀа, цу масса долаш дола тафсираш, цу аяташкахьа цига ловш дар Жабраил малайк да йоах. МалагӀаш да уж аяташ? Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: أستعيذ بالله. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. Уж да уж аяташ. Цул тӀехьагӀа Жабраил вай пайхамара гарга дахар аьннад. Жабраил малайк вай пайхамара хьагарга дендар аьннад. Вай пайхамар сигаленашка хьалваьккхача хана, Жабраил малайк вай пайхамара гарга дена хиннад ший йолча образах. Не маӀа сага, вай, да, Муслима хьадис да-кх, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба дийца, тхо Ӏохайша дахача цхьа гучаваьлар тхона, Ӏаржа мос йолаш, кӀай дувгӀар долаш. Жабраил малайк цкъаза уж сага хьист болаш гучадоалаш хиннад цунна, а укхаза метте ший образах, ший малайкий, ший тӀамаш долаш, 600 тӀам болаш гучадаьнна хиннад цунна. Вот из момент из укхаза метте ювцаш яр. ТӀаккха мел гарга дена хиннад из вай пайхамара аьнна аьлча, فكان قاب قوسين أو أدنى. Из къавс яхар укхаза метте ӀабдуллахӀ ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنه, сахьаби ва-кх из, зираӀ я цунах ловш яр, дол. Ши дол или кхы а гаргагӀа, иззал хьагарга дена хиннад из вай пайхамара. 600 тӀам болаш, малхбоалехь малхбузе дӀакъайлайоаккхаш. Е деррига дуне дӀакъайладоаккхаш, иззал доккха долаш. Вай пайхамара гучадаьнна хиннад из. ТӀаккха из мо долаш дола Ӏаламаташ вай пайхамара лоалургдолаш, цудухьа дий хьона, из накъабатта баь, из дог дилла хиннад цун. فقد روى مسلم дувц, тӀаккха хӀанз вайна сенахо, цига метте дувцар Жабраил малайк дий. فقد روى مسلم дувц, ал-имам Муслима ший сахьихьашкахь, عن عائشة رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, قالت, цо аьлар: إنما ذاك جبريل عليه السلام. Жабраил малайк да шоана цига ловш дар, пайхамара гарга денар. Даьла гарга вена ва аьнна дац, Жабраил малайк гарга денад аьнна да из. Цкъа дий хьона Ажъяд яхаш моттиг я Макка, цига ишта метте ши тӀам болаш гучадаьнна хиннад из ший образах. Цул тӀехьагӀа дий хьона сигаленашка хьалваьккхача хана 600 тӀам болаш цига гучадаьнна хиннад из. ТӀаккха: وإنما أتاه في هذه المرة في صورته التي هي هيئته الأصلية فسد أفق السماء. Еррига сигаленаш дӀакъайлаяьгӀа хиннай цо, ший долаш долча образаца, ший долаш долча куцалца гучадаьнна хиннад из, хӀанз укхаза метте вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа укхаза метте цу вай пайхамар Даьлаца вӀаши духьал кхийттавар яхаш дола къамаьл из бакъ дац. ХӀана аьлча Даьла шийна моттиг йоацаш ва, а пайхамар Дала хьакхелла долаш дола махлукъ да, عليه السلام. وكذلك иштта من الدسائس الكفرية, кераста долаш дола юкъе дийккхача хӀамах да, قول بعضهم, царех цхьаболчар дош: إن محمدا, Мухьаммад да, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, وجد ربه, ший Даьла коравир цунна яхаш, يصلي, ламаз деш воаллаш, في السماء, сигаленашка. Ламаз Ӏибадат да. Даьла вац Ӏибадат дер, Далла ду Ӏибадат. Кхийтарий шо? Цудухьа укхаза метте Даьлаца тоам боацаш дола хӀама да из, والعياذ بالله, керастал да из. وإن الله, йоах цар, цхьаькха къамаьл да цига, على زعمهم, хӀанз цар яхача тайпара, تكلم مع النبي, вай пайхамарца къамаьл дир, вай пайхамарца къамаьл дир Дала яхаш, بصوت أبي بكر, Абу Бакра оазаца. والعياذ بالله. ХӀана аьлча, لأن النبي شعر بالضيق, хало яр пайхамарга аьнна. Цудухьа цунна как бы паргӀато я аьнна. Абу Бакр Сиддикъа оазаца яхаш. والعياذ بالله. Даьла къамаьл оаз яц е алап дац. Даьла къамаьл оаз яц е алап дац. ХӀана аьлча оаз, алап хилча кхолламан тара хулар из. Абу Хьанифата из, кхыча Ӏаламнаха из белгалдаьккхад. Амма бакъда Даьла къамаьл цун хилар, цун куц хилар, الكلام яхар, из сацада, хӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: وكلم الله موسى تكليما. ТӀаккха وكلم الله موسى, Дала Мусайга къамаьл даьд аьнна аьлча, из тӀехьа تكليما яхар ӀотӀатехачул тӀехьагӀа цо хьахайт йоах бокъонца къамаьл долга. Бокъонца къамаьл, но Даьла къамаьл алап, оаз йоацаш да. Укх дунен чухь Дала Муса пайхамарца даьд, вай пайхамарга даьд из къамаьл. То есть Дала вай пайхамара, Муса пайхамара низ бенна ший алап, оаз йоацаш дола къамаьл хьахаза. Амма бакъда кхоана къематдийнахьа адам махьшаре гулдаьча хана Дала бусалба, кераста, масса долаш долча адамга дергда аьнна ший къамаьл, алап, оаз йоацаш дола. Амма бакъда из бӀаргагур бусалба наха мара хургдац аьнна. ويقولون أيضا, иштта цар оал, уж хӀамаш юкъе даьгӀачар, дина моастагӀаша: إن الله تشرف بعروج النبي إليه. Вай пайхамар сигаленашка хьалваларца Дала цун сийле хиннай цун яхаш. Далла сийле хиннай яхаш, пайхамар хьалваларца сигаленашка. وهذا كفر أيضا, иштта. وعلى زعمهم, хӀанз цар йоах, والعياذ بالله من الكفر، يقولون: وصل النبي إلى مكان, Даьла Элча кхаьча хиннав йоах цар, цу метте, يسكن فيه الله, Даьла цу метте вахаш волча метте кхаьча хиннав из яхаш. والعياذ بالله. Сигаленаш, Ӏарш, курс, ший мел долаш дола хӀама тхьовра аьлар-кх, шедар доацаш хиннад. Шедар хьакхеллачул тӀехьагӀа волаш ва из. Из хьакхоллалехь хиннача тайпара. Хьашт вац. Дала моттиг хьакхеллай, моттига хьашт вац. Дала ха хьакхеллай, цу ханага хьашт вац. Дала дегӀ хьакхеллад, Даьла цу дегӀага хьашт вац. Даьла цхьанна хӀаманга хьашт вац. Цудухьа укхаза метте Даьла волаш волча метте кхаьчавар пайхамар яхаш, والعياذ بالله, керастал да из. فقال له جبريل, Жабраил малайко аьлар цунга яхаш тӀаккха: إن دخلت, хьо дӀачувале, احترقت, воагаву хьо аьнна. وإن دخلت, со ший дӀачудоале, أنا احترقت, ший доагадергда аьнна. Из къамаьл юкъедаьккхад цар, вӀалла динца доацаш дола. والعياذ بالله. Вай пайхамар сигаленашка хьалваккхар фуд? Вай аьлар-кх, цу сигаленашка долаш дола Ӏаламаташ, аяташ Дала цунна бӀаргадайт. Аяташ бӀаргадайт. Цу сигаленашка долаш долча ахьлана вай пайхамар бӀаргавайт. Вай пайхамара уж бӀаргабайта, цигахь долаш дола ахьл, цига долаш дола Ӏаламаташ, вай пайхамар царна бӀаргавайта. Вай пайхамара сий лакха хилар кхы мел долча халкъа тӀа из дӀахайта аьнна Дала сигаленашка хьалваьккхав из, цун муӀжизат да из. Даьла цига ва яхар дац из, والعياذ بالله. Даьла цига ва аьнна, цига из хьалтӀавоагӀав аьнна, цига мел вӀашагӀкхийтта хиннабагӀар адам, саг сагаца вӀашагӀкхетар санна, или Даьла Ӏеш вола моттиг я аьнна из, или Дала алап, оаз йолча къамаьлаца къамаьл даьд аьнна, адамашта, адамий дар санна къамаьл даьд аьнна, нагахьа санна иштта хеташ нах бале, из керастал да, والعياذ بالله, цо юха шахӀадат доаладе бусалба дина чу хьачува веза из. Из ший керастал да. فاحذروا, шо лорале, إخوة الإيمان, хӀай дина вежарий, من تمويهات الدجالين, харцлувш болча наьха оапашех. الذين, уж нах ба уж харцлувш бола, منهم, царех, من يظهر على المحطات التلفزيونية. Телевизора чу хьаахайша, каналаш да-кх разные, уж къамаьлаш деш бахаш, гуччахь дийна таржамаш деш. Харца-бакъа шоаш кхийттача тайпара из хьадувцаш, нах Ӏехабеш, оапаш бувцаш. ويذرف الدموع, бӀаргех хий Ӏоухийташ, из хьадувцача хана. Белха а белхаш. ويشطح, совбувлаш, بكلامه, ший къамаьлагахь, приукрашивать деш. مخالفا أصول الدين, дина бух бий, цун хилпо еш болаш. وعقيدة المسلمين, бусалба наьха Ӏакъидата духьало еш болаш. Дала лорадолда вай. هذا بكاؤه, хӀанз цар из белхар дий, لا ينفعه, царна пайда бергболаш дац. فإنه من المعلوم, вайна ховш да-кх, أن الكافر يبكي, велхаш ва-кх. Кераста веций велхаш? والمؤمن يبكي, иман дола саг а ва велхаш. Кераста саг ва велхаш, иман дола саг ва велхаш. Из Дала свойственни хӀама да-кх сага, дилла хӀама да-кх из. ولكن العبرة, теркал ма, теркал, بإرضاء رب العالمين. Деррига Ӏаламаш хьакхелла, царна доал деш волаш вола АллахӀ раьза варца да теркам. Даьла раьза ве веза. ТӀаккха Даьла раьза веш Ӏа хилча, Дала хьога де аьннача тайпара де деза. Пайхамаро хьийхача тайпара хила деза. Вайга цо амар даьча тайпара хила деза. نسأل الله تعالى السلامة. Даьлагара дех аз вай маьрша дитар. ومما أكرم الله به نبيه, Дала ший пайхамара лерхӀам баьча хӀамах да, في المعراج, из хьалваьккхача хана сигаленашкахьа, أن أزال عن قلبه صلى الله عليه وسلم الحجاب. Дала дег тӀара пордув дӀаяьккха хиннай цун. Кхычарна тӀа, кхычарна латташ йола. المعنوي йолаш йола, морально оал цунах, йолаш йола пордув дӀаяьккха хиннай цун. فرأى الله بفؤاده, ший дегаца, ай, дега бӀаргашца, дега бӀаргашца Даьла бӀаргавайна хиннав цунна. То есть вовзар да из, бӀаргавайна яхар укхаза вовзар да из, дега бӀаргашца. Керта бӀаргашца дац, хӀанз вай гуш санна, дега бӀаргашца. Дега ма дий бӀаргаш. Дега бӀаргаш хьаделе, из саг даькъала хиннав. То есть уж хьаделе дикача хӀамангахьа. ТӀаккха رأى الله الذي لا يشبه شيئا, цхьан хӀамах тара воацаш вола Даьла бӀаргавайра цун дега бӀаргашца. الله الموجود بلا مكان, шийна моттиг йоацаш волаш вола Даьла. أجعل الله في النبي, Дала цу вай пайхамара قوة الرؤية في قلبه، فرآه بقلبه لا بعينه. Веза хинна волча Дала низ беннаб вай пайхамара дега бӀаргашца ший бӀаргаго, керта бӀаргашца дац. ХӀана аьлча, لأن الله لا يرى بالعين الفانية في الدنيا. Вай пайхамар вале а, пайхамараш бале а, укх дӀадала дезаш долча бӀаргашта, чаккхе йолаш долча бӀаргашта низ кхоачаргбац даим волаш вола Даьлаго. Цудухьа имам Малика аьннад, дӀадала дезаш бӀаргаш даим вола Даьла гургвац аьнна. А вот дӀакхалхачул тӀехьагӀа, нах ялсмале дӀачубахачул тӀехьагӀа, цу чу даим хургма дий адам, бусалба нах. Вот даим долча бӀаргашта даим вола Даьла гургва аьннад. То есть уж даим ба Далла ларца, а Даьла ше вац, цхьанне денна дац цунца. Цудухьа Дала царна низ лургба аьнна ший бӀаргаго, кхолламан тара воацаш. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар аьннад: واعلموا, шоана ха, أنكم, шо боккъала хилар, لن تروا, гургвоацаш, гунне гургвоацаш, ربكم, шоай Даьла, حتى تموتوا, шо дӀакхалхалца. То есть укх дунен чухьа гургвац шоана яхар да из. Укх дунен чухьа керта бӀаргашца Даьла гургвац даже вай пайхамара тӀехьа. Ну, дега бӀаргашца вай пайхамара вайна из бӀарга. То есть вайза ваьхар да из. وإنما يرى الله في الآخرة بالعين الباقية, кхоана къематдийнахьа, ахарт, кхоана ахарт дийнахьа гургва бӀарг даим долаш долча бӀаргашца. يراه المؤمنون, иман долча наха, кераста наха гургвац. لا يشبه شيئا, цхьанна хӀамах тара воацаш волаш вола. من الأشياء، بلا مكان, шийна моттиг йоацаш вола, ولا جهة, оагӀув йоацаш вола, ولا مقابلة, шийна духьало йоацаш волаш вола, противоположность, ولا ثبوت مسافة, боарам боацаш, расстояние йоацаш, Даллеи халкъа юкъе. Цудухьа Абу Бакр, Абу Хьанифатас ший الفقه الأكبر яхача жайна чу аьннад-кх, والله تعالى يرى في الآخرة, Даьла гургва кхоана къематдийнахьа, يراه المؤمنون, иман долча наха, بأعين رؤوسهم, шоай керта бӀаргашца. Керта бӀаргашца. وهم في الجنة, уж иман дола нах ялсмале чу ба, а Даьла-м шийна моттиг йоацаш ва. Мишта? بلا كيف, куц де йиш йоацаш. ولا كمية, боарам бе йиш йоацаш. ولا مكان, укх метте ва ала йиш йоацаш. ولا جهة, укх ара ва ала йиш йоацаш. ولا يكون بينه وبين خلقه مسافة, Даллеи халкъа юкъе расстояние хургьяц. То есть لا كما يرى المخلوق, халкъ гуш санна хургдац аьннад. ХӀана аьлча Даьла халкъа тара воацандаь. Даьла волаш хилар моттиг йоацаш, зама йоацаш, дегӀ доацаш, хьашт воацаш да, а вайна моттиг я, хьашт да, оагӀув я, ший дола хӀама да. Цудухьа Дала ший Къуръан чу ليس كمثله شيء вай хьааьннад, ший цхьан хӀамах тара вац. Иштта Суратуль-Ихлас. А Даьла гургволаш хилар сацада из, Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах: وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Кхоана къематдийнахьа бусалба нах ялсмале бахачул тӀехьагӀа царна Даьла гуча хана юхьмараш нуре хургья цар, аьннад, лепаш хургья цар, аьннад, наьха юхьмараш лепаш хургья, аьннад, Даьла гуш хургволаш, аьннад. أما الكفار, кераста наха, فلا يرون الله, Даьла царна гургвац, في الدنيا, укх дунен чу, ولا في الآخرة, къематдийнахьа, وهم مخلدون في نار جهنم, уж даим жожагӀате хургба. والعياذ بالله تعالى. Цудухьа укхаза метте цхьа дополнени лургдар сона, цхьаболаш болча дийшача наха дувц, укхаза вайцига дувц из, вай пайхамар сигаленашка хьалваьккхача хана, Даллеи вай пайхамара юкъе, вай пайхамарга Дала ший алап оаз йоацаш къамаьл деча хана, из кхетаде вай пайхамара Дала низ беннача хана, вай пайхамар хьалваьккхав сигаленашка, вай тхьовра ма аллара, сигаленашка дола Ӏаламаташ вай пайхамара бӀаргадайта, цун сий, дарж лакха хилар дӀахайта. А Даьла цига ва яхар дац из. Муса пайхамарна ТӀуру-Сайна яхача метте деннад Дала Товрат, цига даьд цунца къамаьл. То есть Муса цига хиннав яхар да из. Вай пайхамар сигаленашка хиннав, тӀаккха цу хана цига хиннав Даьла, цу хана укхаза хиннав яхар да из? Дац. Дала шийна лайнар хьаду яхар да из. Дала ший алап оаз йоаца къамаьл Мусайна цига хазийтад, вай пайхамара сигаленашка хазийтад. Из да цун маӀан. Даьла шийна моттиг йоацаш ва. ТӀаккха хӀанз цу Даллеи пайхамара юкъе хинна къамаьл аттахьият да яхаш. Из къамаьл бакъ дац, йоах овлияаша. Харц къамаьл да из, йоах, ну даьржа да из, йоах, халкъа юкъе. Даьржа. Важиб да, йоах, наха из дӀахайтар, из харц къамаьл долга. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу бийсан ламазаш фарз даьча хана, вай пайхамар, вай уммата тӀа ламазаш фарз даь, из уже Ӏовессачул тӀехьагӀа, уже из ламаз де болабеннача хана, аттахьият дешаш хиннабац уж цу хана. Махьалаш да, кхыдола жайнаш латт. Из аттахьият дешача метте бусалба наха оалар аьннад: «السلام على الله، السلام على ميكائيل، السلام على جبريل», аьнна, из дешар цар аьннад. Из цар оалаш шийна хьахезача пайхамара из аьлар аьннад: «Оаш ма ала: السلام على الله», хӀана аьлча Даьла ший куц даьннад «السلام» яхаш. Ше цӀена ва яхаш, ший стоам мел боацача хӀамах. Цига иштта метте хьийхад из пайхамара аттахьият. Из ламазаш де болабенна, уже цу хана хиннадац, вообще хиннадац аттахьият. Из пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа хьийхад из, уже цар иштта аттахьият дешача метте иштта оалаш шийна хьахезачул тӀехьагӀа. Тахан имам ШафиӀийчо хьаийца долаш дола риваят да, Ибн Ӏаббаса дар да, хӀанз вай дешаш дола аттахьият из ламаза. ТӀаккха хӀанз вайна из ШафиӀийчо рукн я алар, фарз да алар сенна духьа да, Ибн Ӏаббаса алар бахьан долаш, пайхамара Къуръан хьехар санна хьехар тхона из, аьнна. Из аттахьият. Цудухьа аьннад из ШафиӀийчо рукн я, хӀана аьлча кхыча мазхӀабаша, хӀанз Малика из суннат да йоах. Абу Хьанифата важиб да йоах, цар важиб бе фарз де цхьатара дац. Важиб чухьа да цар, фарз де рукн я цар. ТӀаккха Ахьмад ибн Хьанбала, ШафиӀий мазхӀабагӀа аттахьият дешар рукн лоархӀаш я ламаза. ТӀаккха хӀанз Ибн МасӀуда дийца риваят да Абу Хьанифата харжар. Ӏумар ибн ХаттӀаба из минбара тӀа латташ, тхона пайхамара из аттахьият иштта хьехар аьнна дийца долаш да, из да харжар имам Малика. Тайп-тайпара риваяташ да цунгахьа даьхка. Цудухьа аттахьияташ башха-башха да дешача хана. Ну, амма бакъда из аттахьият Даллеи пайхамара юкъе хинна къамаьл да яхар бакъ дац йоах, овлияаш ба уж яхар. Из къамаьл наха юкъе даьржа да йоах, харц дале а. Цудухьа дӀаалар важиб да йоах из къамаьл иштта хинна доацилга. Оапаш ба из йоах юкъе баьккха. Дала ший товфикъ лолда вайна. Из бийса, цун лерхӀам бе Дала ший товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.